Vas-y, plus fort, n'aie pas peur. J'y vais, monsieur le premier tenant, j'y vais. Pardon. Allô? Allô? Mademoiselle Dimater est en bas pour sa leçon. Mademoiselle Dimater est en bas pour sa leçon. Ah, dis-lui qu'elle commence ses arpèges en m'attendant. Qu'elle commence ses arpèges en m'attendant. Il faut que j'y aille. J'avais complètement oublié cette leçon. Ce soir, berger, je sens que je vais chanter Tannhäuser comme un dieu. Ah. Ils ne comprennent pas le français, ce sont des poissons chinois. Oh, vous me trouvez mal élevé. Oh, pas du tout. Pourquoi? Oh, d'être entrée ici. Depuis que je viens prendre mes leçons, j'ai envie de connaître cette pièce. Elle vous plaît? Oh, oui. Les palmiers, les fleurs, les poissons. Oh, le bassin aussi. Ça donne envie de se baigner. Eh bien, allez-y, l'eau est tiède. Il manquait justement une sirène. Je serais entrée. Je me serais approchée doucement pour ne pas effrayer ma petite sirène. Je l'aurais regardé jouer, sauvage et nu. Mademoiselle Dimater, sortez de l'eau. Et venez prendre votre leçon. Je n'ai pas demandé à Clément de venir. J'avais oublié la leçon. Je vous accompagnerai moi-même. J'ai préparé Desdémone. Bien, Mademoiselle Petersen ne vient pas aujourd'hui? Non, c'est demain qu'elle prend sa leçon. Elle fait beaucoup de progrès en ce moment. Oh, je lui dirai, elle sera folle de joie. J'avais tort de te considérer comme une toute petite fille. Vas-y. Mais si vous ne commencez pas à jouer, je ne peux pas chanter. Ne bouge pas. Tu es belle. Ce qui est rassé, c'est ta ligne des hanches. Une main nerveuse. Tu es presque troublante. Oh, presque? Tu n'es encore qu'une esquisse. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que tu seras très belle. Après, plus tard, quand tu seras une femme, une vraie, tu connaîtras l'amour. Eh bien? Je n'ai pas envie de chanter. Tu n'as pas fini de m'étonner. Tu as tout de même pensé à reprendre sa partition. Prendrons-nous notre boisson chaude? Berger, je chante dans 2 heures. Et un peu plus. Nous nous sommes repris à temps. Ça prouve notre force de caractère.